Ta'ala sewwai, la syarika lahu, de'gaga assipangurusenna punnangi. Lahul mulku, alena mappunnangiwi sininna akkarungengnge, wa lahul hamdu, nennia alena mappunnangiwi sininna pappujie. Yuhyi wa yumit, alena mappatuo nennia mappamate. Wa huwa hayyun daimun, nennia alena tuo mannennungeng. La yamut, de nengka namate, biyadihil khair, ri laleng parekkennai ritu sininna decengnge, wa huwa ala kulli syai'in qadir, nennia alena masero kuasai lao ri sininna sewwa-sewwae. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sininna makkinyawae napeneddingi manengngi ritu amatengnge. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Nennia matti ri esso ri munri ripassukku'i appalammu tumenna. Faman zuhziha 'anin nar. Nanigi-nigi tau ripaleppe pole ri paccallanna apinna ranaka, wa udkhilal jannata, nennia riputtama suruga, faqad faz, iyanatu tau maupe tongeng-tongeng. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na de iro gaga atuwongnge ri lino, sangadinna anyameng-nyameng mappatakkalupa. Ya Abdallah ibn Abdillah, e atanna Puang Allahu Ta'ala, e Ananda Muhammad Gibran. Uzkuril ahda alladhi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah. Ingerang laloi assijancingeng iya engkae muassuro pole ri wanua lino lao ri wanua ahera. Wa huwa syahadatu an la ilaha illallah. Iyanaritu wasabbingeng ri majeppunna de'gaga puang ri lainnae Puang Allahu Ta'ala, wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nennia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suro mateppe'na iritu Puang Allahu Ta'ala. Wa annal mauta haqqun, nennia majeppunna amatengnge tongengngi. Wa annal qabra haqqun, nennia kebburu'e tongengngi. Wa anna na'imahu haqqun, nennia pappenyamengnge ri laleng kebburu tongengngi. Wa anna adzabahu haqqun, nennia paccallangnge ri laleng kebburu tongengngi. Wa anna su'ala Munkarin wa Nakirin fihi haqqun, nennia pakkutanana malaika Mungkar nennia malaika Nakir ri laleng kebburu tongengngi. Wa annal ba'tsa haqqun, na majeppunna atokkongengnge pole ri kebburu'e tongengngi. Wa annal hisaba haqqun, na majeppunna apparessangnge tongengngi. Wa anna syafa'ata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqun, na majeppunna apatulungenna Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam tongengngi. Wa annal jannata haqqun, na majeppunna suruga tongengngi. Wa annan nara haqqun, na majeppunna ranaka tongengngi. Wa anna liqa Allah Ta'ala li ahlil haqqi haqqun, nennia majeppunna assiruntukenna Puang Allahu Ta'ala sibawa tau tongengnge tongengngi. Wa anna Allah yab'atsu man fil qubur, nennia majeppunna Puang Allahu Ta'ala matti napatokkongngi to lise kebburu'e. Al-an, makkukkuangnge, qad sirta fi atbaqits tsara wa baina asakiril mauta, engkano tu ri lalenna tanae, nennia ri pallawangenna sininna tau matewe. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, narekko napoleko matti dua malaika iya riutusu'e lao ri alemu, wa huma Munkar wa Nakir, iyanaritu malaika Munkar nennia malaika Nakir. Fala yufzi'aka, aja lalo napabbettauko, wala yurhibaka, nennia aja lalo napatasselako. Fa innahuma khalqum min khalqillahi ta'ala azza wa jalla. Nasaba iyaro duai malaika termasuk ripancajinna maneng Puang Allahu Ta'ala. Fa idza sa'alaka, narekko natanaiko iyaro duai malaika makkeda, "Man rabbuka?" Niga puammu? "Wa man nabiyyuka?" Niga nabimmu? "Wa ma dinuka?" Nennia aga agamamu? "Wa ma kiblatuka?" Nennia aga kiblatmu? "Wa ma imamuka?" Nennia aga imammu? "Wa man ikhwanuka?" Nennia niga sulessuremmu? Faqul lahuma, bali laloi pakkutanana iya dua, rimakked bilisanin fasihin wa i'tiqadin sahih, nasaba lila mapase nennia atika patuju. Rimakkedammu, "Allahu Rabbi," Puang Allahu Ta'ala puakku, "wa Muhammadun Nabi," Nabi Muhammad nabikku, "wal Islamu dini," asellengengnge ritu agamaku, "wal Ka'batu kiblati," Ka'bae ritu kiblatku, "wal Qur'anu imami," Akorangnge ritu imakku, "wal muslimuna wal mu'minuna ikhwani," anrengnge sininna umma sellengnge nennia tau mateppe'e sulessurekku. Wa qul, nennia puada laloi makkeda, "Raditu billahi rabban," upurioi Puang Allahu Ta'ala Puang, "wa bil Islami dinan," nennia upurioi asellengengnge agama, "wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula." Enrengnge upurioi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi nennia suro. Ala dzalika huyyita, iyanaro nassabari naripatuwoko, wa ala dzalika mutta, iyatonaro nassabari ripamateko, wa ala dzalika tub'atsu insya Allahu ta'ala minal aminin. Nennia iyatonaro nassabari naripatokkoko matti insya Allahu ta'ala termasuk tau salama. Amin. ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. آمين. ثبتك الله بالقول الثابت. Mamuare napakkasse'ko Puang Allahu Ta'ala nasaba werekkada masse. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Nasaba Puang Allahu Ta'ala napakkasse'i tau mateppe'e nasaba werekkada masse ri lalenna atuwongnge ri lino nennia ri ahera. يا أيتها النفس المطمئنة, e ati masennangnge, ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Rewe'no lao ri Puammu, ri gau engkammu mario nennia ripurio. فادخلي في عبادي. Uttama'no ri lalenna golonganna atakku salamae. وادخلي جنتي. Nennia uttama tono ri laleng surugaku. Amin. Amin. Sebelum kita baca doa, mari kita sama-sama bacakan beberapa ayat Al-Quran. Pertama, Suratul Fatihah, kemudian Qul huwallahu ahad tiga kali, Qul a'udzu birabbil falaq satu kali, dan Qul a'udzu birabbin nas satu kali. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Amin. آمين يا الله يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. اللهم هذا عبدك وابن عبدك خرج من روح الدنيا وسعتها ومحبوبه وأحباؤه فيها، آمين، إلى ظلمة القبر وما هو لاقيه. آمين. وكان يشهد أن لا إله إلا أنت، آمين، وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم به. اللهم نزل بك وأنت خير منزول به، وأصبح فقيرا إلى رحمتك، آمين، وأنت غني عن عذابه. آمين. وقد جئناك راغبين إليك شفعاء له. اللهم إن، آمين، كان محسنا فزد في إحسانه، آمين، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، آمين، ولقه برحمتك رضاك، آمين، وقه فتنة القبر وعذابه، وافسح له في قبره، وجاف الأرض عن جنبيه، ولقه برحمتك الأمن من عذابك، آمين، حتى تبعثه إلى جنتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا، وشاهدنا وغائبنا، آمين، وصغيرنا وكبيرنا، آمين، وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، آمين، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. آمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.